Et si on reparlait de David Bowie dans Blurred ? En effet, le 10 janvier 2016, il y a 10 ans déjà, disparaissait l'un de nos artistes préférés. Il est donc temps de refaire, en long et en large, notre précédent sujet sur les rapports très féconds que le chanteur et ses nombreux avatars, Ziggy Stardust, Aladdin Sane ou Halloween Jack, ont toujours entretenu avec le 7e art. Et pour commencer, il existe de nombreux documentaires sur David Bowie, et par exemple ce Moon Age Daydream, imaginé par Brett Morgan en 2022, présenté au Festival de Cannes, et qui a révélé de nombreuses archives inédites, fournies par la famille du chanteur. Mais le documentaire le plus fameux sur David Bowie reste évidemment ce Ziggy Stardust and the Spiders from Mars, signé Don Alan Pennebaker, qui revient sur la tournée 1973 du chanteur avec images en coulisses, attente des spectateurs au dehors, et puis en point d'orgue, ce moment entré dans l'histoire où David Bowie annonce en direct à son public qu'il met fin à son personnage de Ziggy Stardust, créant ainsi la stupéfaction. Not only is it the last show of the tour, but it's the last show that we'll ever do. Thank you. Mais à part ça, eh bien, David Bowie a été incarné, par exemple dans ce biopic méconnu, Stardust, réalisé par Gabriel Range en 2020, avec Johnny Flynn dans le rôle du chanteur, un film qui revient plus précisément sur la naissance du personnage de Ziggy Stardust et qui a connu bien des déboires, car sa sortie en salle s'est vue contrariée par le Covid, mais aussi car la famille Bowie n'a pas autorisé l'utilisation des compositions du chanteur. Be someone else. I don't want to go mad. I want to take my fantasies on stage with me. À part ça, dans un épisode de la série Vinyl, produite par Martin Scorsese et Mick Jagger, David Bowie était déjà apparu, et cette fois sous les traits d'un certain Noah Bean, ici en pleine répétition. Enfin, c'est connu dans Velvet Goldmine, que Todd Haynes réalise en 1998, Jonathan Rhys Meyers a incarné un ersatz du chanteur, période Ziggy Stardust toujours. Un exemple qui nous fait penser à d'autres ersatz de Bowie aperçus au cinéma ici ou là, par exemple dans le film d'anticipation Liquid Sky de Slava Zuckerman avec ses punks androgynes très David Bowie. Let's go to your place. Right now with you? Sure. Okay, let's go. Ou encore, dans un genre différent, dans Tron Legacy de Joseph Kosinski, le personnage de Michael Sheen qui a des faux airs de Bowie, période Aladdin Sane. I'm Castor, your host, provider of any and all entertainments and diversions at your service. Mais encore, eh bien c'est connu, David Bowie a à son actif une carrière d'acteur plutôt solide. On l'a vu dès 1976 dans L'homme qui venait d'ailleurs de Nicolas Roeg, en entité venue d'un autre monde, bientôt maître des médias et déjà marqué par la métamorphose et les troubles identitaires, comme un programme, une quintessence déjà du mystère Bowie. À part ça, le chanteur, très lié à la ville de Berlin à cette période, est aussi apparu dans quelques films se déroulant dans la capitale allemande, comme ce Just a Gigolo, réalisé par l'acteur David Hemmings, où il croise notamment Kurt Jürgens en toute intimité. Slept well? Mais aussi Marlène Dietrich pour sa dernière apparition à l'écran. Come in.
You dance quite well. Et puis c'est connu, David Bowie a fait une apparition remarquée dans son propre rôle dans Moi, Christian F. d'Uli Edel pour un concert censé se dérouler à Berlin, mais en fait, pour l'anecdote, tourné à New York. Par la suite, dans les années 80, David Bowie a formé dans Les Prédateurs de Tony Scott un couple de vampires très charismatique avec Catherine Deneuve, promis à un amour éternel, mais finalement rattrapé par une maladie dégénérescente. Sir, smoking is not permitted. Au même moment, dans Le Furio de Nagisa Oshima, Bowie a incarné un prisonnier anglais dans un camp japonais pendant la Seconde Guerre mondiale, faisant tourner la tête à Ryuichi Sakamoto. Et puis, pêle-mêle, David Bowie a été dans le Basquiat de Julian Schnabel, Andy Warhol. Oh, that sounds good. That's new. Et dans La Dernière Tentation du Christ de Martin Scorsese, Ponce Pilate. That's disappointing. Sans oublier dans Le Prestige de Christopher Nolan, une apparition très électrique face à Hugh Jackman. So, this is the great Denton. Et dans Twin Peaks Fire Walk With Me de David Lynch, une apparition tout aussi électrique provoquant emballement de la pellicule, défilement de la bande-son à l'envers, surcharge, interférence et court-circuit comme un symbole, David Bowie apparaît et le support s'affole. Who do you think this is there? Suffered some bumps in the old noggin, eh, Phil? What the hell did he say there, Albert? That's Special Agent Dale Cooper. For God's sakes, Jeffries, where the hell have you been? Enfin, on ne peut pas tout citer, mais quand même, Bowie a parfois chanté au cinéma, en tous les cas dans Labyrinthe, au milieu de petits monstres tout mignons. Ou encore dans Absolute Beginners, en patron de presse, trônant sur une machine à écrire géante. Mais encore, eh bien les clips, car on retrouve quelques visages bien connus dans les vidéos tournées par Bowie. Voici par exemple dans le clip The Next Day, Gary Oldman, en homme d'église, rejoignant Marion Cotillard au comptoir. Mais aussi dans le clip The Stars Are Out Tonight, un détonnant duo avec une autre artiste caméléon, adepte des métamorphoses, Tilda Swinton, comme un écho féminin au chanteur. Enfin, on s'en voudrait de ne pas citer le clip cinéphile Jump They Say, dans lequel David Bowie rend un hommage appuyé à la jetée de Chris Marker, se rêvant en grand magicien du temps, capable de traverser les époques. Mais enfin, et c'est là où nous voulions en venir, les chansons de David Bowie ont été abondamment citées au cinéma. Aussi bien dans des blockbusters comme Les Gardiens de la Galaxie, le titre Moon Age Daydream, que dans des films d'auteur comme Intimité de Patrice Chéreau, le titre The Motel, pour des chansons aussi bien entendues en fond sonore, au second plan, comme Let's Dance, au bar, dans Top Gun Maverick. Penny? What are you doing here? Yeah, I should ask you the same thing. Que pour des chansons entendues plein pot, au premier plan, comme Time, dans Le premier jour du reste de ta vie. Time, he's waiting in the wings. He speaks of senseless things. His script is you and me. À part ça, une particularité, David Bowie accompagne de très nombreux génériques de films. Les génériques débutent tout d'abord, avec ici une citation de la chanson Changes, en exergue de Breakfast Club de John Hughes.
mais aussi la voix de Bowie, la chanson I'm Deranged, évidemment, en ouverture de Lost Highway de David Lynch encore lui. Des chansons de David Bowie pour chapitrer un film également, qu'elles soient reprises en portugais par Seu Jorge dans La vie aquatique de Wes Anderson, ou qu'elles soient entendues dans leur version originale, dans l'épilogue de Breaking the Waves, en tous les cas dans sa version cinéma, car la citation de Life on Mars a ensuite été remplacée pour l'exploitation vidéo du film. Mais sinon, ce sont surtout les génériques de fin qui ont été fréquemment portés par des chansons de Bowie, pour des crédits défilant à l'endroit, à la fin du Jeu du Faucon de John Schlesinger, le titre This is not America, ou pour des crédits défilant à l'envers, à la fin de Seven de David Fincher, le titre The Hurt's Filthy Lessons. Des génériques de fin avec quelques variantes, par exemple une version allemande de la chanson Heroes dans Jojo Rabbit, ou une reprise de Space Oddity par The Langley Schools Music Project à la fin du Musée des Merveilles de Todd Haynes. Bref, que ce soit sur une image fixe à la fin de la Féline version Paul Schrader, la chanson Putting Out Fire, que ce soit sur des dizaines d'images fixes à la fin de Dogville de Lars von Trier, la chanson Young Americans, ou que ce soit sur des centaines d'images fixes, des pochettes de 33 tours, à la fin de Good Morning England de Richard Curtis, la chanson Let's Dance, oui, la voix de Bowie conclut bien des films, et encore, on en a oublié plein. Tiens, par exemple, Something in the Air à la fin du Memento de Christopher Nolan. Bref, si on ajoute les préparatifs de Mélanie Laurent dans Inglourious Basterds sur Putting Out Fire, et les préparatifs de Charlize Theron dans Atomic Blonde sur Putting Out Fire aussi, si on ajoute Ben Stiller qui s'apprête à décoller en hélicoptère dans La vie rêvée de Walter Mitty sur Space Oddity, et Anaïs de Moustier, transformée en moineau, qui survole l'aéroport de Roissy dans Bird People sur Space Oddity aussi, si on ajoute la fête foraine d'Adventureland, rythmée par Modern Love, et la fête foraine des Amants du Pont-Neuf, rythmée par Time Will Crawl, mais aussi I'm Afraid of Americans en boîte de nuit dans Showgirls, et Fame au bal, repris par The Phillies dans Dangereux sous tout rapport, ou encore Queen Beach, qui ambiance les premières réunions d'Harvey Milk dans Harvey Milk, et The Gin Jenny, qui ambiance les bureaux du FBI dans American Bluff, on peut dire que David Bowie est au cinéma partout, surtout si on ajoute le jeune Michael Lyndon qui se grime en Bowie Aladdin Sane dans les toilettes d'un avion, dans Le succès à tout prix, et Dakota Fanning, alias Cherry Curry, qui se grime en Bowie Aladdin Sane aussi, dans les coulisses, dans les Runaways,
Et puis Scarlett Johansson, déguisée en Bowie, période Let's Dance, dans Marriage Story. Let's dance. Et Simon Pegg, qui porte un saillant t-shirt Bowie même période, dans Cours Denis Cours. Oui, Bowie, vraiment partout. Surtout si on étend aux séries télé, ne serait-ce que dans la bien nommée Life on Mars, où John Sim voyage dans le temps, tiens, comme par hasard, et revient à l'année 1973 au son de Life on Mars. Mais aussi la chanson Heroes, ici reprise par Peter Gabriel, que l'on entend plusieurs fois dans la série Stranger Things des frères Duffer. Sans oublier, mais comment l'oublier, Jessica Lange dans la saison 4 de la série American Horror Story de Ryan Murphy pour une reprise très décalée et finalement très Bowie de Life on Mars encore. Et tout ceci nous a, comme d'habitude, et même plus que d'habitude, donné des envies de classement. C'est donc parti pour notre traditionnel top subjectif, mais aujourd'hui non pas 5, mais exceptionnellement 6. Après tout, David Bowie le vaut bien, celui des meilleures citations de chansons de David Bowie donc, dans l'histoire du cinéma et de la télévision, en tous les cas pour nous. Notre numéro 6, commençons avec Léos Carax, mais non pas avec Mauvais sang, pour cela il faudra patienter un peu, mais avec son premier long métrage, qu'il réalise en 1984, Boy Meets Girl. Un film où tout est déjà là, bien en place, Denis Lavant en alter ego, le Pont Neuf comme décor et David Bowie comme bande-son, et en l'occurrence une chanson des premiers temps, When I Live My Dream, pour une séquence onirique qui n'appartient qu'à Léos Carax, oui, vivre son rêve et le filmer, le programme d'une vie. Baby, I'll slay a dragon for you, or banish wicked giants from the land, but you will find that nothing in my dream can hurt you. We will only love each other as forever when I live my dream. When I live my dream, I'll forgive the things you told me, and the empty man you left behind. It's a broken heart that dreams, it's a broken heart you left me. Only love can live in my dream. I'll wish and the thunderclouds will vanish. Wish and the storm will fade away. Wish again and you will stand before me while the sky will paint an overture and trees will play the rhythm of life. Till the day my dream cascades around me, I'm content to let you pass me by. Till that day, you'll run to many other men, but let them know it's just for now. Tell them that I've got a dream, and tell them you're the starring role. Tell them I'm a dreaming kind of guy, and I'm gonna make my dream. Tell them they can laugh at me, but don't forget your date with me. When I live my dream.
Notre numéro 5 concerne Control, le film qu'Anton Corbijn a consacré à Ian Curtis de Joy Division en 2007, avec au début du film une scène clé, la révélation Bowie, où tout est important, le ballon de foot part envoyé, les barres d'immeubles comme une prison, puis l'ambiance familiale lourde, avant le fétichisme des livres, William Burroughs, Allen Ginsberg, J.J. Ballard, et enfin le fétichisme du vinyle, David Bowie donc, l'album Aladdin Sane, la chanson Drive in Saturday. Let me put my arms around your head. Gee, it's hot, let's go to bed. Don't forget to turn on the light. Don't laugh, babe, it'll be alright. Pour me out another phone. I'll ring and see if your friends are home. Perhaps the strange ones in the dome can lend us a book we can read up alone and try to get it on like once before. When people stared in Jagger's eyes and scored like the video film you saw. His name was always funny, and he shrug and ask this day. She'd sigh like Twinkle Wonder Kid and turn her face away. She's uncertain if she likes him, but she knows she really loves him. It's a crash course for the ravers. It's a driving Saturday. Notre numéro 4, passons au Monde de Charlie que Stephen Chbosky réalise en 2012 pour une nouvelle scène de révélation par la musique, marquée par une irrépressible soif de liberté, celle de trois amis, Logan Lerman, Ezra Miller et Emma Watson, en voiture sous un tunnel et dans l'autoradio le Heroes de Bowie qui fait pousser à Emma Watson des ailes juste pour un jour, juste pour un moment, mais un moment éternel. Got it, Your Highness. Oh, we can be heroes just for one day. I feel infinite. Notre numéro 3 concerne Moi et toi, l'ultime film de Bernardo Bertolucci qu'il réalise en 2012 avec, dans l'intimité d'une chambre, la danse en solo puis en duo entre Jacopo Antinori et Thea Falco sur Space Oddity, chanté par David Bowie en italien et rebaptisé pour l'occasion Ragazzo Solo, Ragazza Sola, soit d'office pour nous un sommet de chiquitude. Un pensiero, uno solo. Io cammino mentre dorme la città. I suoi occhi nella notte. Fanali bianchi nella notte. Una voce che mi parla, chi sarà? Dimmi ragazzo solo dove vai,
ragazza sola, no, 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 stavolta sei in errore, non penso solamente un grande amore. Notre numéro 2, nous n'en avons pas tout à fait fini avec les séries télé, puisqu'il nous manquait l'une de nos préférées, Peaky Blinders de Steven Knight, série à la bande-son de rêve, qui convoque aussi bien Nick Cave que Radiohead, Leonard Cohen que Jack White, et puis il y a l'épisode 5 de la saison 3, diffusé au début du mois de mai 2016, soit quelques semaines seulement après la mort de David Bowie, la découverte de l'ouverture sur des images d'un Cillian Murphy meurtri, revenant d'entre les morts, sur le titre crépusculaire Lazarus, le dernier enregistré par Bowie, n'en fut que plus troublante, constituant d'office l'un des plus bels hommages rendus au chanteur. Look up here, I'm in heaven. I've got scars that can't be seen. I've got drama, can't be stolen. Everybody knows me now. He was in the war. He was in a tunnel collapse. He won medals. Take care of him. Look up here, man, I'm in danger. I've got nothing left to lose. I'm so high it makes my brain whirl. Drop my cell phone down below. Enfin, notre numéro 1 ne change pas et ne changera jamais, tant la scène fait office pour nous de totem, Mauvais sang de Léos Carax, encore lui, évidemment, car si on se souvient que Greta Gerwig, dans Frances Ha, courait dans les rues de New York sur le Modern Love de David Bowie, rien ne vaut évidemment l'original, alors pour Christophe, qui habite le 5e, de la part de Juliette, qui habite le 1er, l'amour moderne, par David Bowie.